Быйыл хоту сытар Эбээн Бытантай Үөһээ Дьааҥы улуустарыгар ураты ыһыл буолла. Ол курдук республика салалтата ыҥырыытынан Москва, Санкт-Петербург, Иркутскай уонна Дьокуускай куораттан доруобуйа харыстабылын үрдүкү таһымнаах исписэлиистэрэ, наука кандидаттара, доктордара, профессордар тиийэн олохтоох нэһилиэнньэ доруобуйатын көрдүлэр-иһиттилэр. Долгун 2016 диэн ааттаах тэрээһин кыттыылаахтара ыраах сиргэ мээнэ тиийбэт исписэлиистэр, харах, сүрэх, оҕо, онтон да атын быраастар элбэх сүбэни-аманы биэрдилэр. Онон доруобуйа харыстабылыгар болҕомто уурулунна. Ханна да буоларын курдук Үөһээ Дьааҥы улууһун Эҥэ сиригэр эмиэ үрүҥ халааттаах аанньаллар нэһилиэк хас биирдии олохтооҕун доруобуйатын туһугар үлэлииллэр-хамныыллар, кыһаллаллар. Кинилэр көмөҕө кэлэргэ куруук бэлэмнэр. Эрдэттэн сэрэтэр үлэни кэмиттэн кэмигэр ыыталлар, оҥороллор. Нэһилиэк олохтоохторо кинилэргэ махталлара улахан. Эҥэ нэһилиэгэр икки бөһүөлэк киирэр. Сайдыы уонна 90 километр ыраах сытар 125 киһилээх Оһохтоох учаастага. Баатайтан холобура дии 200 километр ыраах участок буолабыт. Онтон өссө аллара Оһохтоох диэн участокпытын эмиэ биһи медик хуоҕунан сибээстээн вызовтары обслуживайдыыбыт, календарный прививкалары оҥоробут бараммыт диэн холобура бу хуол ис хуох кэмигэр үрдээх барыга кэлэргэ ыарахан Холобура, бу биһи эмпитин томпутун холобура сыантыртан баатаҕыттан хааччын олорор эбит буоллахпытына, ол эмиэ бары да кэлиитэ үрдээх устук уонна үрдээх ыраах. Биһиэхэ бу соторутааҕыта кулун тутар 19 сүрбэ күннэригэр Долгун 2016 диэн үрдээх улахан киэҥ хабааннаах экспедициялара кэлэн барбыттара. Санкт-Петербургтан 10 оҕо специалиһа кэлэн барбыта. Иркутскайтан кэлбиттэрэ, куораттан кэлбиттэрэ. Ол онно детский стоматолог инни диэн этэн барбытыттан ити этэбин. Эһэ оҕолоргут тистэрэ нормальный оҕос эбит, үчүгэй эбит. Бу биһи балыктаах астааҕын буоламмыт, итиннэ үрдээх оҕолор кальций да буоллун, улахан дьоннор даҕаны оҕолоро биһи уубут да буоллун, диэби курдук да аспыт үөрбүт натуральный буларын да быһыытынан буоллун, Холобура, ити, ити чаһынан амалар наһаан улахан ыарыыны булан ылбатылар, холобура. Ону мин бу түгэнинэн туһанаммын барҕа махталбын этиэхпин баҕарабын. Бу экспедиция халайааччыларыгар Александр Васильевич Гороховка, Альбина Владимировна Сивцеваҕа, Ольга Иннокентьевна Гатилова биһиги главный бырааспытыгар чахчы бу киэҥ бу ыраах иргэ суол-иис суох иһиргэ өтөрүнэн кэлбэтэх маннык чинчийээччилэр, өтөрүнэн кэлбэтэх маннык улахан бырастар кэлэннэр чинчийэн барбыттарыттан просто улаханнык барҕа махталбын этэбин. Тоҕо дьэргин кинилэр миэхэ күүс-көмө буоллулар. Кинилэр именно аппаратуралара да күүстээх холобура дии. Ити аппаратураларны кэлэн чинчийэн, анализтаан, лаборатория кэлэн үлэлээн, тымныйантан биэрдэрэ кыра тымныылаах оҕус эбит диэтилэр. А так улахан ыарыыны була албатылар. Участоктааҕы балыыһа Оһохтооххо биир үлэһиттээх, Сайдыыга 14 үлэһит баар, үс палатнай медсиэстэрэ, түөрт санитарка, фельдшер, акушерка, таҥас сууйааччы, суоппар, ас астааччы уонна кылаабынай быраас. Сэттэ күнүскү үс хонуктаах куойкалаах. Национальный проект чэрчитинэн бу биһиэхэ германскай ЭКГ аппарат. 2012 сыллаахха ылбыппыт биэрбиттэрэ. Бу аппарат баар буолан, конечно, бу инфаркт буоллун, холобура да, араас сүрэх ыарыыларын буоллун, холобура бу аппарат кыра да тугу билэр нарушениены билэр диэххэ наада. Ол иһин онон хиддэтинэр былла дьикиһи холобура. Ол УЗИ сиэр соҥотторуон дуу бу киһи баран Дьокуускай курдук куоракка дии курдук да. Ол иһин бу аппарат кэлэн үрдээх чэпчэттэ. Холобура сүһүөх, тымыр ыарыыларын киһи более-менее эрдэтэн эрдэтинэн эрдэ көрөммүт холобура кини диагностикалаан бэйэтэ заключениетынан таһаарар заключениелаан таһаарар ону холобура. Кардиолог, ол кардиолог консультациятыгар тиийэ ыраах буоллааччы холобура биһи курдук кыр участок олоро дьоҥҥо. Ол иһин кини холобура этэр бу нарушение ритма диэби курдук очаана биһи уже консультациялах охсоммут биһи телефонунан консультациялаан хөптөөх диагноһы туруоран уонна хөптөөх холор профилактиканы оҥоробут. Уонна тонометр биэрдилэр. Бу биһиэхэ бу долгун 2016 экспедициялары кэлэннэр үрдэ улахан подароктаах кэлбиттэр. Онон бу биһиэхэ кинилэр кэлбиттэр эмиэ туһалаах курдук буолан таҕыста. Холобура, дойдубут бу дьоннорбутун барытын көрүтэлээн бараннар өссө биһиэхэ өссө үчүгэйдик үлэлээҥ, өссө эһиэхэ бу аппарат көмөлөөх буоллун диэн бу тонометр кэлэн хаалбыттарыгар эмиэ дириҥ махталбын тириэрдэбин. Уонна акушерскай кириэһилэни биэрдилэр. Бу эмиэ үрдээх сыаналаах улууска улууска мэнээх элбэхтик кэлбэт эми кресло диэхэ наада, потому что ол ону көрдөххө да оннук үрдүк туох таһымнаах улахан кириэһилэ кэлбит холобур араас процедураны да оҥоруохха сөп эбит. Онон туһаайыма мин Ольга Иннокентьевнаҕа эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Холобура, кини Ольга Иннокентьевна главный быраһым үрдээн өйүүр бу кырыы участоктааҕы вообще участковый быраастарына поддержкалыыр. Онно эмиэ дириҥ махталбын тириэтиҕин барабын. Чахчы кини үрдээн өйдүүр, үлэбитин өйдүүр, түнэ күнүстэр үүрэрбитин өйдүүр. Анан кини поддержката туох да улахан. Эминэн томунан да буоллун, мебелинэн да буоллун, араас медицинскай оборудованиенан да буоллун, онон поддержкалыыр кини. Мин 14 сыллаахха күн октябрь бүтэригэр охтубут. Туохха олбуорум иһэр сүүһэ зобойдуу тахсан баран сүүнэ охсон баран бүттэ уокулаа. Онто өйдөммүтүм ол буола тута харгаһыттар эбиппин. Онтон төлөпүөннээх өйдүү биэрдим. Төлөпүөммүн маннык этэ, сотовыйбын мунньугарга этэ. Кэргэммэр уонна Хаҥам тахсар хата ол бириэмэ ону балаҕанньа уһааммыла охтаабым ол буолаттатыгар онтон Дмитриевналиин үүрээххан кэллинэр бөһүлэ уһуммут алта үччэ сэттэ үччэ миэтэрэ буолла кинилэр үлэлиириттэр ол кэлэннэр көрөн-истэн дьиэбэр киллэрэн бараннар туох аҕалан бу балыһа икки уһукка ытта бүттэлиэ кэлэбинэ онно көрүүлэрэ-истиилэрэ үчүгэй буолан диэбиттэрэ туохтар Дьокуускайга быраастар сиэстэрэлэр даҕаны туохтар даҕаны бу Дмитриевна да олох утуйбакка бастакы охтуубар таспар этилэр бастаан Hökde уколу биэрэ сытта сиссэмэн биэрэн хаамай-хаамай бастакы көрүү үчүгэйдик оҥоһуллубут диэбиттэрэ Дьокуускайда. Дьокуускайга икки сыл эмтэннээмнэ ол гынан. Дьокуускайга тиийэ сытан икки балыыһа эмтэнэн Үллү атахпат туран туохтаахын хаҥыраллар этэ туохтар быраас кэргэним бииргэ сылдьыһан ыарыылаан олох таҥас курдук ытааһыллар этэ бастакы охтуубут оо острай диэбиттэрэ аҥар өттүм үллээбэт аҥар эрэ өттүм Турдахпына аҥаар өттүбэр үктэнэбин, атыным мэлигин нуул. Онтон уонча иһигэр уже массаастанан тугум илиим атаам үлэлээн уже истэнэттэн тутуо-тутуо хаамар буол. Оо. Билим бууса биллэн иһэбин, үчүгэй буола иһэбин. Туолка кыайан эрэ сүүрбэппин уонна боруобаланан көрөөрү гынабын. Сарсыарда аайы эрээккэ балыыһа оттон сотору буола-буола ыҥыралала күүстэринэн эмтээн күүс-уох киллэрэн. Аны киһи ылынан куобах кэлэригэр тыаҕа тахсан куобаттарбын диэн былааннааллар. Ол иһин бу билигин оттон толору киһи тугар киирээлэбин диэххэ кыаҕы. Ото махталым диэн Дмитриевналаах олох күн көрөбүн, үөрэбин даҕаны көрүстэхпинэ бэйэлэрэ даҕаны балтаччы оҕолорум диэн үчүгэй көрөөт истээччи. Былырыын сүүһүбүн эстэртэрбитим, аны куһаҕаным эдэбит хатта иттэриибин диэн тиҥинээн тураарыбын. 200 километр диэтибитчи. Сан заданиеннан хааччылыы боппуруоһа биһи дьиккинэн ол үчүгэй диэххэ наада. Потому что ыксалга олох ыксалга кэлэллэр, ола кэлбэттин хуох кэлэллэр. Кэлбэт түгэнэ диэн айас нелетная погода эрэ буллааны кэлбэт холобура. Оны ол улус республика бэйэтэ хайыр буллаажа холобура кыйын көппө тигин жиби курдук ону көрөннөр. А так кэлэллэр олох минут где-то 30-35 олох түргэнник кэлэх соллор онон санавиация эми хүддээх ыксаллаа быһыы-майгыга хүддээх көмө буолар. Инники сан задание мен аңгырбат ожас туох аңгырар булна экстреннайга холобура ыксаллаа быһыы-майгы кэлэллэр онон адьас кэлбэт буолбаттар онон кэлэллэригэр эмиэ махтанабын. Специалистер кэлэллэр холобура бу дьахтар оҕонноор гыннаан гинеколог кэлэр холобура ыксаллаа ыарыхан ыарыһыкка холобура анестезиолог реаниматолог эмиэ көтөн кэлэллэр. Онон эмиэ үрдээх поддержканы улахан өйөбүл буолар. Скорый массыына, конечно, сүүрэр. Туох баар экстренный вызовка да буоллун, ханнык баатаҕай буоллун, баата ыарыһах ыллар буллахпытчы баатаҕайга. Оһохтооххо да буоллун, обслуживание, конечно, хуопарым үлэтин эми хайгыахпын баҕарабын, потому что хуопар массыыната хаһан баҕарар бэлэм. Томский Василий Дмитриевич диэн үлэлээбитэ үһүс сыла. Онон холобура төһө да биһи массыынабыт 2005 сыллаахтан бэриллибит массыына эбит да буоллаҕына, иһин холобура 11 сыла курдук буолар буллааччы. Онон эргэ эргэ массыына диэн курдук кини тохтоон хаалбат холобура түүнү күнүстэри суһал бэлэм суһал туха вызовка кини куруук бэлэм. Онон эмиэ Василий Дмитриевичка барҕа махтал этиэхпин баҕарабын. Холобура массыына малланна, инин диэбэт холобура. Сразу бардыбыт, сүүрдүбүт, айаннаатыбыт диэбит курдук. Ону бары биир киһи курдук үлэлиибит. Холобура туох эмэс ыксаал иҥин ыарыһах иҥин киирдэҕинэ иҥин туох эмэ мэһэй туох баар буоллаҕына ону бары бииргэ олох ким даҕаны дежурствота дэммэт олох бары хаба түһэн кэлэбит уонна олох киһини быһыырга бары хаба түһэбит. Онон тугун туһунан чахчы үлэһиттэрбэр эмиэ барҕа махталбын этиэхпин баҕарабын. Биһи бары биир иллээх дьиэ кэргэн курдукпут холобура. Ким даҕаны кэлбэппин, барбаппын диэбэттэр. Наһаа биримнээх сыаналар. Өр кэмҥэ үлэлээбит үлэһиттэр буолаллар. Холобура мин этиэхпин баҕарабын, бу Мария Егоровна Соколова аҕуонаҕа сылтан медсестралыыр, например, да, кини высшей категориялаах медсестра. Юмшанова Нина Никентьевна тоҕончу сыллаахтан үлэлиир бастакы категориялаах медсестра. Сивцева Оксана Петровна участковый медсестра 2012 сыллаахтан бастакы категориялаах медсестра. Соловьева Феня Витальевна 2013 сыллаахтан үлэлиир. Бурцева Анна, Анна Васильевна фельдшером 2014 сыллаахтан үлэлиир. Онно Кармалах Айсена Афанасьевна 2012 сыллаахтан үлэлиир. Медсестралар иҥин өтүлэриттэн эдэрдэр. Онон үрдээх бэриниилээхтэр, үрдээх кыһамньылаахтар, үрдээх эппиэтинэстээхтэр үлэлэригэр. Уонна бу билигин олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн бу ыһыах ыһыах буолуохтаах, онон биһи эмиэ туора турбаппыт. Талааннаах киһи бииринэн талааннаах булбатах кинилэр тугу барыта сатыыллар. Эргиччи сатыыллар. Холобура асчыттар даҕаны, истэнньэҥнэр даҕаны, туохха барытыгар туора туран халбаттар холобура биһи Бэйбит балыһабыт туһугаар иҥ дьиби курдук олор кинилэр активный позициялаахтар нэһилиэнньэ да мероприятиетыгар буоллун, нэһилиэнньэ да үлэтигэр хамнаһыгар да буоллун, кинилэр олохтору турбаттар. Тутуу үлэтэ республика улуустарыгар тыын боппуруостартан биирдэрэ. Кэлин сылларга тутуу тэтимнээхтик ыытыллар буолла. Ол да буоллар, хоту сирилэр буоллахха, сүрүннээн хас улуус, нэһилиэк аайы социальнай-производственнай тутууларын үгүс өттө 34 сыллааҕыта ыытыллыбыт тутууларга күн бүгүн үлэлии-хамныы олороллор. Манна аҥардас матырыйаалы тиэрдиигэ үгүс ыарахаттары көрсөллөр. Улахан өттүн кыһыҥҥы суолунан 2 ый иһигэр күүскэ тастахтарына эрэ сөптөөх матырыйаалынан хааччыналлар. Ол иннинэ эрдэттэн тендер ыытан ким таһыахтааҕын күрэҕин эбэн кэбис. Манна республика салалтатын көмөтө өйөбүлэ улахан. Хоту ыраах улуустарга эмиэ программаларга киирэн үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Дьон олорор үлэлиир условиятын тупсарыы манна эмиэ ыытыллар. Улуус политиката ыала хоруга диэн главабыт хордоҕо диэн биһиэхэ оттон бу кэнник кыһылларга тыа нэһилиэнньэтин хайыннарыы диэн буолар. Ол иһин оттон бэйэбит билэрбит курдук тыа нэһилиэнньэтигэр оттон бастакы сайдыы диэн именно би мин оройуон өйдүүрэ диэн строительствоттан буола дьаһаныбыт. Ол иһин була бу кэнник кыһылларга уонча арашын спортзал киллэрдибит уонна икки детский сад 30 миэстэлээх уонна школа садтары икки нэһилиэккэ киллэрдибит. Уонна бу бу кэнникки оттон основной республика правительствота өйүүр программата эдэр эдэр специалистер эдэр ыччаты дьиэлээһин диэн булар. Ити программанан үлэлээппит икки сыл буолла. Үс сылга барда диэхпин баҕарабын. Ол курдук былырыын үс нэһилиэккэ дьиэни киллэрбиппит, чужой квартиркалары. Быйылгы былааммыт былаана чүөччэни киллэриэхтээхпит. Ол курдук оттон эттэх оттон ити дьиэлэр киириилэриттэн оттон киһи барыта наһаа диэн билэр, что эдэр специалистар кэлэн нэһилиэккэ кэлэн үлэлиир буллахтарын оттон сайдыы булла. Нэһилиэк сайдыыта буларын туран Хыллаан тураммыт бу эмиэ эҥэ нэһилиэгэр кэлэммит ол направление үлэлии сылдьабыт. Быйыл ветхай жилье диэн программанан үс дьиэ хынтырбыттан киириэхтээх уонна бу былырыын 18 квартиралаах детям-сиротам үлэҕэ киллэрбиппит. Быйыл былааммытынан 12 квартиралаах үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Материала барыта миэстэтигэр кэлэ сытар. Бириэмэтигэр үлэлээн суруок киллэриэхтэрэ. Уонна оттон бу Баатаҕайтан Берханскайга куораппытыгар диэри барар суолбутугар управление автомобильный дорог хонтуруоллаан үлэлэтэ сылдьар икки муоста тутуута киириэхтээх, железобетонная конструкциялаах. Оттон бу диэн эттэххэ оттон программа киэҥ, үлэбитин оттон барытын суруок оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Этиллибитин курдук улуус үрдүнэн быйыл түөрт нэһилиэккэ Сартаҥҥа, Чөрүмчэҕэ, Үөттээххэ уонна Эҥэҕэ түөртүү квартиралаах дьиэ тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Сайдыы бөһүөлэгэр ити боппуруоска биһиги баар кэммитигэр олохтоох нэһилиэнньэ актыыбын түмэн сүбэ мунньахтар ыытыллыбыттара. Нэһилиэнньэ үөрэр үөрэр бөҕө булла. Хаҥа бийэ киирээри турар, оҕолор дьиэлэниэхтэрэ, хаҥа специалистар кэлиэхтэрэ диэн былааннар былааннар былааннарын иһиттибит. Онтон иккис мунньахпыт диэн бригадалар кытта мунньахтаатыбыт. Мас бэлэмниэхтээх бригадалар кытта. Бүгүн оттон икки бригада үлэлии барда. Онтон өссө икки бригаданы ыытыахпыт диэн эрэннэрэллэр. Ол аата бу икки нэдиэлэ иһигэр 900 бэрэбинэ киирэн буруска, дуоскаҕа, лафетка таарыллан хайын устата тутуу үлэтэ баран күһүн октябрьга үлэҕэ киириэхтээх диэн былаанныыбыт бу диэни. Нэһилиэк дьаһалтата улахан оруолу оонньуур. Бу диэн оттон доброе дело программата онно олоҕурар. Улаата булан отут бырыана барыта нэһилиэк дьаһалтатын тутулукта. Отут бырыана субботнигынан буолуохтаах. Ол иһин оттон бу бу дьиэ тутууга киирэрэ бу нэһилиэк дьаһалтатын Виктор Анатольевич наалахон тутулуктаах. Онтон бу Виктор Анатольевич оттон бэйэтин нэһилиэгэр улахан авторитеттаах киһи. Дьону мунньан хим үлэлэтиэҕэ диэн эрэбил баар. Бу бу мунньахтаан билигин дьонугар хыалорук турартаата, бригадаларын тырталаата. Оттон бу кэнник кыалларга оттон Виктор Анатольевич бэйэтин ити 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 программаны өйүүрүн көрдөрбүтэ. Бу 2012 сыллаахха арашын спортзалы үлээгиллэр бүппүт. Ол кэнниттэн бу бу нэһилиэк спортивнай достижениета улаатта диэх баҕарабын. Бэйэтин бэйэбит анализтаан билэ истэ олоробут. Оттон правительствоҕа Ил Дархаҥҥа Ил Дархаҥҥа Егор Афанасьевич Борисовка улахан махталбытын оройуон аатыттан уонна бу Эҥэ нэһилиэгин аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Наһаа элбэх үлэ барда бу кэнники сылларга. Онуттан биһи бары өйдүүбүт, бары бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Республика дьаһалтата, Минстрой, Доброе дело, Емельяновка Иван Сапроновичка эмиэ улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Улаханнык өйөөтө, бу тыа сирин хайдарыгар элбэх эбийиэги биэрдэ. Оны биһи эмиэ ол бэриллибитин барытын кыалынан туһанан эппит суруктарын барытын оҥорон киллэрэн иһэбит. Барыта барыта этэҥҥэ буллан оттон сайдыыбыт дьиккиһин биир бара турабыт хайдах да буолбутун хайдах да ыарахан условия олорбуппутун үрдүнэн үлэлии сытабыт диэхпин баҕарабын. Сайды баар буолуохтаах, буолуо даҕаны инник кыаллаахтык правительство үлэлии турар. Бу 2012 сылтан баһылык буолуохпуттан баһылык буолар бар даҕаны программа бар киллэрэн турабын ити бастатан туран дьэ биир хаама улахан программа биир улахан линиятынан диэххэ бу оскуола тутааһынын эккиритэһэн осенан эккиритэһээһин диэн этэ ону таһынан ити спортзал тутааһына хибээс киллэрээһинэ эдэр специалистары дьиэннэн хааччыйыы боппуруоһа диэн ити первостепенная задача быһыытынан турбута иннинэ оттон билиҥҥи туругунан залба тутуллан турар 13 сыллаахха үтүө дьыалалар чэрчилэринэн улуус администрациятын көмөтүнэн бэйэбит уолаттарбыт бэрт кылгас кэм иһигэр үрдээх тупсаҕайдык тутан биэрбиттэрэ. Инньэ гынан бу нэһилиэнньэҕэ бу һэт бу кырдьаҕастарбыт этэллэрин һэт 16 сылтан ыла туруорсубут баҕа санаалара дьэ туолан үөрүү-көтүү бөҕөтө. Аны туран бу спортзалбыт холобура баара уже биһиэхэ улууска улахана биллэрдэ. Ол курдук биһи хаһан да кыттыбатах көрүҥнэрбитигэр волейбол буоллун, футбол буоллун, ити көрүҥнэргэ былырыыҥҥыттан саҕалаан ол туох иһигэр күүстээхтэр хамаандаларын иһигэр ааттанар буоллубут. Вот ити биһиэхэ үрдэх улахан стимулу биэрэр. Оҕолорбут уже студент оҕолорбут билигин уже волейбольнай туохха киирэн үөрэнэ сылдьаллар халааҕа. Оттон кэпсэтиини оттон манна кэлэн үлэлиэхтэрин баҕараллар. Онуттан кинилэр кэлэн үлэлииллэригэр условияны оҥоруохха наада. Иккис задача вот ити туохпут түөрт квартиралаах эдэр специалистарга диэбитин быйыл тутан уже хаалыыбыт. Тугунан центральное отоплениенан отоплениелаах болор. Бу эдэр специалистарга наһаа улахан суолталаах. Эдэр үлэһит быһыытынан киһи төһө мас мастанар иҥин хим бириэмэлэрэ хоох буолар оттон хааччылыылаах тиэ баар буоллаан оттон кэллиҥ бардыҥ дьиҥ халаас туох буоллааны үлэ тахайыахтаах тахсыахтаах. Атааныгы дьон быһыы буолар быһыытынан оттон хибээс өттүгэр үлэлэһэбит күүскэ ол курдук 13 сыллаах Билайны киллэттэрбиппит. Ол чэрчитинэн өссө бу нэһилиэнньэҕэ Wi-Fi киллэрдибит интернет. Иннигинэ билин карточнай системанан интернети баһылаан олорулла диэххэ наада дьоммун. WhatsApp-ка группалаахтар, группалаахпыт. Онон туох баар онон новость туох атыы-эргиэн боппуруоһа барыта массыына кэлиитэ барыыта барыта бу WhatsApp нөҥүө үчүгэй баайдык тарҕанан бара турар. Нэһилиэнньэ көхтөөхтүк турунан тутуу маһын бэлэмнииргэ биригээдэлэр тэриллэннэр үлэ саҕаламмыт. Сотору кэминэн нэһилиэккэ саҥа оскуола, олорор, үлэлиир дьиэлэр тутуллан дьэндэйиэхтэрэ. Сайдыы дьоно баҕа санааларын олоххо киллэрэн, тутуу ыытан, кэлэр кэнчээри ыччат олороругар, үлэлииригэр олук ууруллубут.